Azul fell-awen s umata, nerza-d ihi i tikkelt nniḍen s azemmur, imi ussan-agi tendeh tmurt n Leqbayel s lqeḍ-agi n uzemmur. Nufa-d daɣen tilawin-agi tibaḥanin ad d-yilin yid-neɣ. Azul fell-am a xalti. Lɛeslama a yelli, azul ula d kemm. Amek akken isem-im? Yamina. Xalti Yamina. Anɛam. Amek, tḥemmleḍ akka ad tleqḍeḍ? Ḥemmleɣ. Ḥemmleɣ ad leqḍeɣ, ḥemmleɣ ad ffɣeɣ. Yuru aseggas-agi uzemmur? Yuru, lih ibarek. Ncallah ad yekkes Rebbi lehlak. Ncallah ya Rebbi. Ad ɣ-t-yessifik, ad iruḥ ar lqaɛ n lebḥer, ur t-nesɛu akk lmumnin. Ad Rebbi fell-am akk s wigad ifeḥden. Ncallah ya Rebbi. Azul fell-ak ay aqcic. Ça va? Ata tḥemmleḍ lqeḍ uzemmur, yak? Yettaḍsa fell-ak gma-k, cukkeɣ armi d ass-agi tleqḍeḍ. Armi d ass. Iɛǧeb-ak lḥal? Mliḥ. Acḥal teqqareḍ? Sixième. Anida swiɛ? Sixième. Allah ibarek. Ṣafi, iɛǧeb-ak akka welqaḍ? Ad d-tuɣaleḍ ad tleqḍeḍ? Ad d-uɣaleɣ qabel, ncallah. Mačči zdat la caméra kan, yak? Ruḥ, ṣaḥit. Azul a xalti. Azul. Amek isem-im? Isem-iw Baya. Xalti Baya. Manṣurit. Allah ibarek. Ibarek fik. I kemm a xalti tḥemmleḍ akka lqeḍ? Ḥemmleɣ azemmur deg wasmi d-kkreɣ. Aql-i Rebbi sɛiɣ 20 sna di leɛmer-iw, nekk tiɛricin d izemran d ilefḍan d kullec. Wagi d tudert n Leqbayel a xalti. Wagi obligé, d aya. Ad kent-iɛin Rebbi, ncallah, tazmert n tzemmurt. Azemmur, nxeddem lecɣal imi ur nezmir, d aya. Ad iɛin Rebbi, d ayen yelhan. Ad iɛin Rebbi ula d kenwi, lɛeslama-nwen, mreḥba yes-wen ar taddart-agi, ar tmurt-a. Sayla Ɛacur At Ɛekkuc. Ṣaḥit a xalti. Madame Kerkoud, azul. Azul, bonjour. Ça va? J'apprends. Ah, très bien. C'est un plaisir, bien sûr, y a pas mieux. Xalti Faḍma, azul fell-am. Azul fell-am a Nadia, lɛeslama, ma tafruxt, acḥal i ttnadiɣ fell-am ur kem-ufiɣ. Baba mi bdiɣ azemmur, tɛedda teǧǧiḍ-iyi. Lɛeslama, a tucbiḥt n tmurt-nneɣ. Ṣaḥit a xalti Faḍma. Taqbaylit. Aṭas i tɣum tura ilaq ad tt-id-nbeggen. Akka xalti Faḍma, ad ɣ-d-tawiḍ acewwiq? Ma yefka-t-id Ṛebbi. D winna, ruḥ a xalti. Nestxeyyiq, nestxeyyiq, wellah, yella wehma. Akken deg uxxam ad ten-jemɛeɣ akk a xalti. Asmi ad ruḥeɣ ɣer lɛibad lɛali, bḥal atmawen ḥemmlen-iyi, medden ḥemmleɣ-ten akk, tamurt-iw. Bɣiɣ ad nsali tamurt-nneɣ, ad nbeggen awal-nneɣ. Aṭas i nesɛedda zik, tilawin msakit medlulit, ffrent. Ruḥ a xalti Faḍma, bdu acewwiq. Ad d-mmekti, ruḥ. Ay adrar iwquren, a win ifazen, ɣer ɣur-k tmuɣli. Tamurt n baba u jeddi. Abeḥri ay tili, seg anda lxuḍa aɣellan. Asmi llan at zik-nni, isxerdin tayuga ar tili. Akken ččuren ikufan, ččuren ikufan. Zzit yeččur wacbayli. Tanemmirt, iḥrez-iken. Tafunast deg wadaynen. Deg wadaynen. Asatun yaya ččalin. Anafrag yeččur d aɣelmi. Yeččur d aɣelmi. Akeccul yeččur d iɣi. Aṭufan iṭas di dduḥ. Yak iṭas di dduḥ. Yemma-s la tmesli ay teqqen. Ilaq sul ɣef lkanun. snu. Tin aẓeṭṭa tandesya, tandesya. Yemma tita asaleyo. Ana srajat yasu meksa. At yasu meksa. Anca kwagi unu aḍebseyo. Alqut azedgan. Ah, d azedgan. Ur yesɛi ara afrutwin. Asewwi-t s yesɣaren. Ah, s yesɣaren. Takras temṛaṛ. Ma tura mmuten irkelli-ten, yerḥem Rebbi, iselwed-aɣ d lǧennet, laxert ad zedɣen lɛali. Tanemmirt, aḥuddu aḥunnu fell-akent.